ia whatalo whatu Samoa i lau whaafonga ngai ni yaso. Ma lo lava le soifo maua ma lo fo i langi ma. Te tonu o le alofa maleanga le lei o le atua i le umwhai o na suia. I lo soifua i aimese fo i o se ola vai o le auauna. Whaafitai i le atua i o se nei fo i lao le lei. A o se amanoa le lei fo i. I mwhai ai o na tato ofisi le wha i lunga fo i o le nei por kalame. O fiala wa fo i le tafa le lo langi o lo e sila mai moa mai ai. Ia anga le lei atu le atua ma wha manuia. O te tono le fo i ua tato savalia le amatanga o le nei tausanga. I le tei malu ma le tei tai ao le alofa ma le anga le lei o le atua. O te tono lava ia o lo o whapena o na manuia lo tau soifua i le na fo i tu o le kelope. Ia lo whapena fo i le nei tu o le lo langi. O lo mātou nofo mau mawai. Ia o lea le vi inga. Bali nganga whaafitai i le atua. O le nei por kalame i o lo whaingoinga. Ia o le Taimi o lau Filifiliga. O le Taimi fo i o lau Filifiliga. Tātou te Filifili ai. Po fea le mea tātou te angai ai. O fea fo i le mea tātou te o angai ai. Pe tātou te o i luma. Pe tātou te o i tua. Pe tātou te tō maua i pēa le mea o lo tātou i ai. Ia ngale le atu le tua. Fia tala noa i sina upu fo i mawhai o na Sosene i lo soifua ma lo wola. Ia a o whapena o na tātou anga i atu le amatanga o le nei tausanga. Ia tu whamanuia le atua ma anga le atu le atua i lau whaafonga i nei aso. O le lua Samuelu lo le Mataupu iwa. O i naho lo iei se tala e winga i a tavita. Ia le ngata fo i lea o le atali i o lona atali o mefi poseta. O le teimi lea o le teimi ua umataua. Sa fevata wai i au na tavita ma au na saulo. Po ai la tau te pulea le no fuali. Teimi lea ua uma ia fevesia inga wa uma foi fitau inga tala tuspa ia wa uma le soifua le au no saulo ia wa pale mai tavita ile no fali pa me fitalinga le tua ia tavita na utofia oi faimata ita i o Israel mai te tomu o le pa mamoi sa e muli i mamoi. E iei tō whinga o le o langa li nei. E le mawhaina whaapale ina si tangata i se tofi mawalunga. Se i wanga nā wa iei o nanga waa. Qualification. Se i wanga nā ua matua pasia ma mauti noa le lei. O le tangata le anga waa i le tiute lea ma le tofi lea. Ia ona ngā lue ai lea. Ai o le whetala ngā lea tua i a tavita whamaina o Filifili i ati oi. Mai te tonu o le pā mamoi. Ia o te tonu o e si le fia ma tātou loa. Le ngā luenga wha leo mamoi. O le ngā luenga e lua sifu ma le whai tūra. E ngā lua i le pō, e ngā lua i le au. E ngā lua i le tau malulu, e ngā lua fo i le tau mawhanwhana. So se Taimi e iai le taita i mamoe, o lana ngā luenga le whai. Aisea, ina iam se kiwa le lei, le puipuinga o mamoe o lonu winga, o lai lalo, o le puipuinga a le taita i mamoe, ia le ola o mamoe. Le ala ua umataua i le Taimi lea, ua nofo mai ia tavita i le nofo ari. Ina ua o se tasi aso, a o iei tavita i lona maota. Ona fesili leo tavita i a sipa le au na saulo. Pai mai, mata o iei se isi o le ainga o saulo. O lo ola e o mai le aso le nei. Le saulo lea sa tau mawhai e lama tavita e fesioti.
le saulo lea ele inofo le lei sa ili ya Tavita I maunga ma vanu o fea lava so se no foanga sa tau mawhai saulo ina ia fasiotia Tavita a leo ua nofo mai Tavita I le nofo ani leo ua fisili ia sipa pe mata o iai se isi o le ainga o saulo le tio tofi le tua Tavita na te leo ina mana tausia ia lona nuu o Israel ono tangata na te le maitau wina ia matangi masou o le olanga e mawhai ona tātou loa I le whaata o le ngā ruenga wha leo mamoe a Tavita I le amatanga pa mai na sau ia le leona pa mai Tavita na o fasi ia te ia sau le urosa na o fasi ia te ia ona o lea lofa I mamoe a e tangai I leo mamoe uma Israel e le ngata o leo mamoe ai fua I le whainu mera o mamoe o te talitonu na paua leo le ainga o Yese o na paua leo le lafu mamoe e sili o na toa ititi e sili o na la iti mamoe masalo pe na o sisifuru e whawhifea o na tātou loa tātou te iloa I le Taimi na alu I Tavita e asi o na uso I le taua ai fita iai mo na uso o Sama ma Eliapo o na uso I sao I le Taimi o le taua a laiso I fua saulo whamai le upua au na uso I a Tavita wa e sau a oai o lo tu uai na ma moe I titi I le vau lo winga I fua mai eina e leo se lafu ma moe te le na tausia I le atali I lea ai fua mai ai ma whailo mai ai I te oe ma le wha mahoni o Tavita I lana ngā ruenga e le fua I le to tele po le to ai titi e le fua fo I le to tele o le kalesia pe to ai titi le kalesia awa o le tele o taitai e fia le to tele o le kalesia awa fi I tele le me maua mai ai a le ngā ruenga le na whaia I Tavita o le ngā ruenga o le luas ful malwhai tūra o le ngā ruenga e sautia I le pō malaina I le au ai sa iei le alofa I mamoe le ala o sisila le atua I le loto le talavou lea whai mai lo le atua o le tangata tonu lea na te whaia ngā ruenga e tū la Tavita I luma o saulo e leo malama fo I saulo whai mai na fisile a saulo I a Tavita mai sole o se atali I oe oe whai mai le tala Tavita o lo utama o lau au auna o Yese na whamatala le Tavita ta pena I le taua whai mai le tala a saulo e tele mawhai o na lua tau ma le Filistia o ia o le toa talu I na whanau mai a oe o le tamaititi whai mai le tala Tavita I e sao ai oe saulo a o ule o leo mamoe na sau le leona o fasi matea na sau fo I le urosa ele iola I o lima o le fisili aisa o le ngā luenga whaateitai mamoe
na te fasia le Leona, na te fasia fo i le urosa. O le ale winga o ia Manuelu. O le Leona, o le manu o le tau mawhanawhana. E le mawhai le Leona o na ola i le aisa. O le Taimi o le Kiona. A o le olanga o le pea. E ola i le tau malulu. Wa meta vita na sau le Leona. Sau le pea o fasimatea. O lona winga o le ngā luenga whaateitai. E ngā lua i le tau malulu. To e ngā lua fo i le tau mawhanawhana. Ai tanga ila i soifuanga o le laurolangi ni nei o lo tātou iai. E whapenana fisuisu ia i le soifuanga o le tele o tangata. O le Taimi wa malosi, o le Taimi wa vai. O le Taimi wa mawhanawhana, o le Taimi fo i wa maalili. Ai tūla i mai le taitai māmoe lea. E leo se taitai ai māmoe. A le taitai na te leo wina māmoe. Pe tele pe titi le lafu māmoe. E le suia lana taitainga. E le se ilonga o le tangata i maua i se mea. Po o se māmoe. E na te maua mai ai ni mea. E tutusa i a te ia. Le tangata i ai le mea ma le tangata i le ai se mea. E le suia lo na lofa whateita i māmoe. O lana teita inga i le aise isi e whaatua nai. E tutusa tangata uma. Le tiole whitalainga a Yesu le Leauanae Mataupu e tonu whai posifuma le ono o wau whaapea na lofa mai le atua i le laurolangi. O le ngā ruenga Yesu na fio mai ai mo le laurolangi atoa. E uina la lolu ngā le soifuanga o tangata. Ai le suia. Le tala le tuspa ia wa lofa mai le atua i le laurolangi wa ia au mai ai Yesu ina ia le whano se tasi. Le ala o fisili nei ta vita ia sipa pe mata o iei seisi o tutoe. Fe mai le tala sipa e iai. E tasi ale tangata lai tutoe. O lai lo tapara. Lai nofo le a ingo amueli. Ai va ai o e tavita. O le whaalave lave o le tamaria. E pipili o na vai. O le Taimi leo taua i le vāo au nā tavita ma au nā saura. Sa ie le tangata na tausitama. Po le tangata na te tausia ia le atali i lea o Ionatana. Ina ua vela le taua whamai o na ta moe leo le tangata lea ma afisi ia le atali i leo Ionatana. Ona pa u lea. Ona ma i leo le tama lea i ona mai. Ua iloe le tausitama ua le au ngā ia le atali i o Ionatana. Ua pipili ua le mwhai o na sabati. Ona alu leo le tausitama. Ua tia i lo tapara. Lo tapara lo no winga. Ua tu lafo ina. Ua le aise wha moe moe. Ma mai le tala sipa i o lai ai. A o le whalo lave. E pipili mefi po seta i ona mai. E le soifuanga le nei le te soifua ma uhola. E ngata ale alofo te ngata i ati oe. Pe ao ina tele mea na te maua. I alofa i ati oe. Pe ao ke ia mea uma. Le lein mafutanga, mawhanawhana ma matangofie. Ai vai atu lo wai mai. Wai le maua se mea. Wai le tango lima. Whaatua na iloa. Le ala ua sola le tausitama.
ai tia i Mefiposeta i lota para. Lota para lono minga waleto i maua se mea lelei. Waleto i moe lelei. Waleto i ai lelei. Waleto i ofu ni ofu lelei. Wale ai ma se mea lelei na tito i maua lono minga watu i lota para. A oti. That's a place for the people. They have no more hope. Ole no fuanga i tuku e tangata. Wale ai se wha moe. E au wha fonga i ni aso. O whea o lo e ia. E Taimi u whatutua na i e tātou e o tātou ainga. Because we have nothing in our hand. Wale ai se mea tātou te maua i o tātou lima. Wa ailu tātou vai. Wa ailu tātou lea mana ia. E Taimi wale popole mai ai le rolangi. Wale manatu mai ai o tātou ainga. Wa mana ia na o tangata i maua ai mea. Te tonu e tupu i te tonu o ainga. Ai whape na foi e kalesia. Wa lea mana ia. Te tonu le ata le nā lea sa iai le tama lea o Mefiposeta. E uia o le ata li i o le tupu. A o le Taimi na mai ai. Wa le ima seisi e toi a rofa ia. A le o fesili ta vita. O iai seisi o to toi o le ainga o sauri. Whai mai e to atasi o lo i lota para. O le fesili fo ini nā a le atua i lo soifua ma lo uola i le nei aso. O whea le mea o lo eia. Le ti ofe talai Yesu o le fo mai mo e mamai. Ai le mo e malolo. Fe talai Yesu na usau e vala au i e amasala ina ia la tau Samoa. Le la ufisili ta vita ai sau li tali lailo te pala. Le no fuanga o le ai o se wha moe. Fai mai ta vita o nisi au mai. Te talitonu o le Taimi ma le aso na tau nuu ai le fe au. Ia Mefiposeta le atalii. O Jonatana. E tasi ale mea o te loa i le ba aifa ale mafaufau. O whape eifo ia Mefiposeta. Ia ua uma le rolangi. This is the end of my life. And my life is over. Pau al mea laina manatu o Mefiposeta ua maua ia. Le aave ia e fasioti. Te tono le watau mawhauwhau Mefiposeta i le telo mea leanga. Na whai e lona krempa o saulo a nofo i le nofo ali. Ia la ue loa e Mefiposeta i le Taimi. Pau ale me o ia te ia o le oti. Pa mai walatou au mai a ia ta vita. Walatou au mai le maota o le tupu. E tatou te iloa le loto o le tamarea. Pa mai ina ua au mai le maota o le tupu. Namatua ifo to ele. Fai mai le tala le tamarea. O ai iau le uli mate. Te lor ngā luenga le uli e fai. O le ou. O fea sau wai le fili. O le ngā luenga le ale taifau. O le ou. E fai loa atu ai. I tangata.
o le fili lea ua lata mai. A lea ua tala noa ia Mephiposeta, o ai iau le uli mate o le alo noinga, o le to e ngangana, o le to e ou. Ai sea ale o whamei tala tuspa ia ua mate. Wa umalo na Taimi, le Taimi sa iai ilona krampa o Saulo, le pule te iai le malo. Le ala ua ilo e Mephiposeta, wa peia o le uli wa mate, wa ia ngu wa le ai sitala. E whaafonga i le tali e Davita. Ma mai Davita e a mata i le aso le nei. Walu Saulo maona Taimi. O a mea na tupu i le aso na nafi e le to i fwoi mai. A o le aso le nei i Mephiposeta. O lau lea. E te nofo i le isi tu. A o nofo i le isi tu. Tate fisa nga e ia so uma. Ma mai ua whaatino na ua lofa i ate oi. Ona lota maa o Ionatana. Le mafuaanga walai ona tofia o mawhaaina ue le atua ma o nofo i le laulau o le tupu. Ona o lota maa. Sa ia sefe ina malave a ilo wola. Mai le tele o Taimi. Whaangalo ia Saulo. Ai ma ai le Ionatana. O le ata o le anga le lei, o le ata o le alofa. Le na ia lavea ina lo wala. O le aso lani nei. Ua le o oe. A o lo tama. Le sa ia lavea ina lo wala. Le walai o na tafisa nga i le aso le nei. Aso uma e te ola. Tate fisa nga i lunga o lau ai. Le tioa wha amatala i Davita la na salamu o le lua sifumatonu. Ma mai te lau mai mea ilana o ai maa ui luma o e te mai. Wa e whaawina lo ulu i suau ua taunga sua la wipu. Ale Saulo lea sa ita mai. Saanga leanga mai. Whamene tala paulo whamai awane i whaato i laluina i tātou i le leanga. A ia whaato i lalo le leanga i le lei. Lea la ua whaasanga mai i Mephiposeta. O le tama i pipili o na mai. Le au whaafonga i le nei asa. O le ata le nao le maua lunga o le alofa o le atua. E lau soifua malo wala. Ale pe ona uta ua Taimi o mawai fitala Yesu o tele sau mo e ami o tonu. Aina o sau mo e angasala ina ia lato salmo. Whaamalo ina o lato mai. Ai le ngate lea o lato soifua whaalianganga ina ia wheliwa ina. Mai le no loto ma le pū nefu o le angasala. Le ia te ita ina i lato i le manuia ma le ola i whaamau. Le ngā lue ngā lofa le ngā le atua.
e ala i lona alo o ke riso Iesu. Whaola i nai lo soifua ma lo ona. E le vaai le atua o ani whaafati ata mai o le olanga. O le alo tātou vai vai, o le alo tātou leanga. A o le teimi tātou te whaapea atu ai. Le atua o a o le nei. Whaamangalo mai i atea. O te tali tonu e le sisila le atua i lo wana nafi. Ma lo wana nafi. E le vaai le atua i lo whaale tonu ma lo uleanga. Mai tala le tuspa ia. O le atua o le alofa lava ia. Te le vave lona alofa. Ai te le ngese lona tosa. Whaaftai ia mefi posita. Ua maua lona avanoa e ala i le alofa tu noa o le atua. Tali tonu lo loto a fai ua fai e ta vita ia mefi posita. E fai a fo ia Iesu ia te oi. O ani meo le olanga le nei o lo tātou pipili ia i whaaleanganga. O lo tātou tau ai le tau a tātou te mana nao ina ia tātou manu malo. E tasi ale awala. Fe talai Iesu, ia ne mta ape sumat whawhai upe ono, I am the way, the truth and the life. No man cometh to the Father except through him. Se i vanga na i lato. Walato wo i le ala lea. Le ala. O le ala o le loto mawalaro. Whaalongo le upu le atua ngā wa. A o ia tātou te maua ai le ola. E leo se awa onga se whaiwhi au. E leo se tali tonunga o se loto. E leo le oa malita mau a inga. E leo ni whale te tele mani mea te tele tātou te tau mwhai. E whau wha mautu ma wha maneia. E leo le winga le nao le tala le lei. Le tama lea o mefi poseta. Na lato au mai i lota para. Na lato mai le parapana ma le punefu o le lalurangi le nei. A ua whaayaina ono le Iesu alofa. Le na ia sau nia lo whaolotanga ma sau nia lo whaolotanga. Ta pena ai tatu umamo le langi ma le ola e whaolotanga. O le nasi Sosene nei foi por kalame le neias. O le Taimi o lau Filifiliga. Ai mese o le Taimi foi. E fai ai a tātou whainga Filifiliga. A mai le apostolo Paulo whātua i le lii o Iesu e ola ai oe. A toa mo tātou ai. O le fisuia ina ma le filiua inga. O lau matafa i oi lea. Tātou te Filifilia. Po le langi, po le afi. Au tātou te Filifilia le lotu. Ai Filifili Iesu. Vala au e tā vita, mefi poseta, mai lota para. Ai vala au wina i tātou e Iesu.
mai le lalolangi anga sala o lo e soifua ma o wola. E avatu i tātou i lona manuia. E mana umia fo i ne yaso e talia le whao le tanga. Le tusi vala au lia Yesu i lo soifua. O le mea alofa i le whatawina. Ioane Mataupu mo mua sifuru malinua i lato uma o e na talia o ia. Vatu i eilea manuia avea i lato e whai mātali i o le atua. As many as receive him, but he gave them power to be a son of God. Tasi ale awala o le talia o Yesu. O le hala le nai le ola e whawa. I la whaita talo li ne yaso pa e mana mia le talo le whaurutanga. A o e mai fo i te mana mia le talo le wha malolonga. Pau ale mea o le wha loa loa o roli, mai le se me whaingata. A whaina wha olaina mefi po seta mai i le olanga sa olai. Whapena fo i ona wha olaina lo soifua malawana. Pe a whai tātou te pai atu i le alofa tu noa le tu. Te mala te talo i le nei aso wa uvana au wai lato uma maua le amanoa e whaafofonga hei i le nei por karame. Lau te tano i le suafo Yesu le Nasoreta. Wai feta lai o whaalava lava wa mātou mā lolo ai. Pai atu i sosi tangata o lo maua le amanoa e sila mai ai le nei por karame. Lau whaamalo longa pai atu. Nganga pa ia whaamanuia iso o se tasi o lo whaafonga i le nei por karame. O ai fo ile i whaia lona whai ngā Filifiliga Italia o Yesu e whai maari i ma whaaola i lona soifua. Wa wala watu i ate oe. Nganga pa ia ngalua e atu. Whai ai a mātou whai ngā Filifiliga au mātou maua le amanoa. Wai te le vave lau alofa au lo muni mai i lo to sa. Mātou te mana o mia lo alofa tu noa i o mātou wolanga. Ine a mātou wola ma tā pena ai i mātou. Ai le i o mai le to sa. Whaamanuia le whaafonga no mātou atunu o Samoa. Anga le yatu le tua whaamanuia le ne yaso no Yesu. Amen e ma amen. Por kalame na ne yaso Samoa. Yang le yatu mo whaamanuia atu le tua. Le alavas whaamtalanga o le tau tamali. Ia matua atu i ate oi. Ai ma ngalo le awanga. Tatu toi whenu a istei meo numa le nei por kalame u whaingoina. O lau Filifiliga. O no Yesu. Amen.